Somehow I jumped in. Räägi Norman, mis juhtus? Tairi lõi oma pea vastu hobuse kappi ära. Ja ta naerab millegi pärast. Thank you. Stop. Well, okay. Maybe we can find some bathroom or something. It's still funny. Shit happens. Pakin. Kirjat kirjutan. Ma ei tea, mis ta teha. Me oleme Tairi juures igas tahes. See on pisike koht. Kilu. Mina olen kilu. Ma olen kilu. Me oleme kilu korbis. Oi, no mitä kentä